Tameddit-akini, ad wen-id-awiɣ sin yisallen icudden ɣer yidles. Amezwaru d yiwen colloque scientifique sur l'œuvre artistique de Ccix Lḥesnawi, ara d-yilin le colloque-akini ass n ssebt-agi 26 yebrir, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, n temdint n Tizi Uzzu. Ad yili leqdic i d-yettwaheggan ɣef wayakini, i d-texdem l'association culturelle n taddart Ccix Lḥesnawi, akked, bien sûr, avec la direction de la culture. Donc, le petit théâtre, ad yili une table ronde ɣef 9, ɣef ssaɛtin d uzgen, ad yili de la salle de spectacle, ccna n tuɣac n Ccix Lḥesnawi, aṭas inaẓuren, waḥed n 10 inaẓuren i d-yettwaɛerḍen bac ad d-cnun tuɣac n Ccix Lḥesnawi, gar-asen, bien sûr, Lḥesnawi Amecṭuḥ, Meɛruf, Ṣaleḥ Mɛemmer, Ɛemmar Ṣeddiqi, d wiyaḍ nniḍen. Donc, tzemrem ad terjum, ad twalim leqdic-agi ara d-yilin deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Ayen diɣenni, neɣ asali wis sin yeɛnan idles, d asmekti wis xemsa tmettant n unaẓur Yidir, ad d-yili asmekti-agi, ad d-yili deg wass wis sin ar wis tlata n mayu deg At Yenni, dinna ad d-yili leqdic-agi. Donc, tzemrem ad terjum ar dinna, mbeɛd ad d-yeffeɣ lprogram, ad d-nuɣal ɣur-s nekkni, ad wen-d-nawi fell-as d acu i yellan, i d-yettwaheggan i wayakini, ma yeffeɣ-d, bien sûr, en fonction, nekkni nettabaɛ xas mebɛid, mais ad wen-d-nawi isallen iṣeḥḥan ɣef temsalt-agi.